Kepada hadirin yang masih berada di luar, kami persilakan untuk memasuki ruangan. Kita akan sambut kehadiran kedua mempelai yang berbahagia, anak daro jo marapulai. Salamaik datang, anak daro jo marapulai, ayah jo bundo, niniak jo mamak, cukuik rombongan kasadonyo. Dari jauah lah tadanga suaro gandang, ditingkah dek si pupuik sarunai, tandonyo urang Minang baralek gadang, manjapuik anak daro jo marapulai. Buah cubadak di tangah laman, dapek dijuluak jo ampu kaki. Usah lamo tagak di halaman, ambiak cibuak, basuahlah kaki. Lah dilayangkan pandangan nan jauah, ditukiakkan pandangan dakek, dierengkan pulo pandangan sakuliliang, lah tibo rasonyo di nan patuik. Barambun sadah jo kapeh, rila jo maaf kami pintak maoih onde. Manolah sagalo niniak jo mamak, cadiak pandai, alim ulama, suluah bendang dalam nagari. Nan gadang basa batuah, bapucuak sabana bulek, kok baurek sabana tunggang, tingginyo tampak jauah, gadangnyo jolong basuo, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Sarato bundo kanduang kami, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sumarak anjuang di ranah Minang. Ketek kok indak kami sabuikkan namo, gadang kok indak tahimbaukan gala, indak babarih nan jo babalabeh, indak pulo babateh sarato bahinggo, salam jo sambah kami bake dunsanak kasadonyo. Tanam siriah, tanamlah pinang. Tanamlah pulo sikarakok di halaman. Cabiak siriah, gatoklah pinang, dabiaklah bandua, tingkeklah janjang si rumah gadang. Siriah nan sahalai, iyo mintak dicabiak, kok pinang sabuah, iyo pulo mintak digatok, sarato sadah saketek mintak dipaluik. Bia manih taraso ka ujuang lidah, paiknyo nak turun ka rangkuangan, mambayang ka muko, baitu bana dunsanak kasadonyo, kok kurang laweh lah sitapak tangan, jo nyiru kami tampuangkan. Salamaik datang, anak daro jo marapulai, ayah jo bundo, niniak jo mamak, cukuik rombongan kasadonyo. Jikok nan di ama lah pacah, nan dimukasuik alah sampai, nan dinanti-nanti alah tibo, nan dijapuik alah pulo tabao, anak daro jo marapulai. Kedua mempelai dan orang tua, kami persilakan untuk naik ke atas panggung pelaminan. Kedua mempelai dan orang tua tercinta, kami persilakan untuk naik ke atas panggung pelaminan. Selanjutnya, kita berikan kesempatan untuk berfoto bersama bagi kedua mempelai dan kedua pasang ayah dan bunda tercinta. Kami persilakan untuk berfoto bersama. Sebagai foto simbolis, foto pertama di atas panggung pelaminan yang sangat indah dan megah ini, yang melambangkan rumah gadang di alam Minangkabau.